Hello viewers, moikhan sob pra aji laga Nagaland Post te ekta news dikhi thakibo. ILP opor te non-locals manu khan pra enaka koi ase. It also stressed that spouses of Dimapur residents who hailed from different parts of India should be granted equal rights koi ase. Dimapur te specially parents khan ke kuntu alag alag India pra aha khan non-locals manu khan ke equal rights tu hoile grant kuribo lage ena koi ase. Etia yate equal rights tu ki ase? Naga laga ki rights ase tahan ke bi pabo lage ena koi ase o. Naga manu khan. Etu hosa na misa ase? Traditional rights, cultural rights, religion rights, customary rights, political rights, property rights, land ownership rights. Etu khan sob tu hoile tahan ke bi grant kuribi ena koi ase. Little drop of water make a mighty ocean koa nisna Naga manu khan etia tu hoile moikhan sob pra awaz uthai thaka ILP tu hoile etia ki hoi jai ase moikhan dikhi pa ase. Puila puila moikhan laga forefathers time te Naga manu khan laga population tu kumti hua nimite aro population kumti hua pra Nagaland laga mati tu hoile bishi dangor ase bhabana kura time te non-local manu khan ani kena taikhan ke Naga manu laga naam dibo, taikhan ke birth certificate dibo, residence certificate dibo. Naga manu khan kinaka enjoy kuri ase enaka thakibi de koina moikhan pra koi dia pra aji etu laga kuti moikhan khai ase. Etia husia hobole time hoise o. Etia moi pra bhabana kura tu hoile aro mon tu kotha tu hoile, is it too late for us? Or still we have the chance to tackle ILP? Viewers khan, etu issue tu hoile sob ke effect hobole ase. Khali town cities te nohoi, pusti pusti sob te etu laga effect ahabole ase. Etu pra moikhan sob bi etia khali concern department nohoi na, state level pra, district level te, pusti pusti level te, even grassroot level te etu laga kotha tu hoile bhal pra discuss kurile bhal ase ILP laga opor te. To aji laga video te viewers khan, news te ki koi ase aro moi laga opinion bi ILP opor te ki ase, etu laga share kuri kena moikhan huni kena jabo. Etu pra video tu hoile morom pra bhal ase koile ekjon ekjon ke share kuribole request kura first te janai di ase. Jua sal 2024 September moina te Nagaland laga cabinet meeting te Niuland aro Chumukedima te bi ILP tu extend kuribo koi kena taikhan meeting lua thakishe. Etu laga opor te jua kali Friday din te Dimapur laga Deputy Commissioner laga meeting hall te alag alag samaj khan jama kuri kena meeting lua thakishe. Etu meeting te attend kura khan tu hoile Bengali samaj, Jain samaj, Arkawan samaj, Muslim Council Dimapur, Nagaland Bihari samaj, Nagaland Bhojpuri samaj, Sikh samaj, Dimapur Gorkha Union, Marwari samaj, Kerala samaj, Telugu samaj aro Utkal samaj. Etu khan jama kuri kena closed door meeting thakishe. To meeting khotom hua piche te media khan pra tahan ke interview kura time te, tahan media ke interact kura time te ki kotha koishe, viewers khan, etia moikhan sai kena jabo. Media khan lore interact kura time te Sri Marwari Samaj General Secretary Basu Damani pra koishe ki ILP implement kuribole tu hoile Nagaland state laga matter ase. Hoile bi tai pra concern ekta raise kurishe ki Nagaland te dusra non-locals manu khan ekdam lamba term nimte buha khan ke tahan ke ILP tu hoile effect nohoile bhal ase koi kena tai koa thakishe. Aro especially voter list te thaka aro permanent resident certificate pai kena thaka khan ke ILP tu hoile effect nokurile bhal ase koi kena Marwari Samaj General Secretary pra koa thakishe. Aro bi General Secretary Damani pra point out kurishe ki since 1979, 45 years nimite taikhan Nagaland te buhi kena ahi ase. To taikhan ke ILP subject kuribole tu unreasonable ase ena koi ase. Etia etu unreasonable meaning tu moikhan janile bhal ase. Aro etia tai pra koa nisna 1979 pra buhi kena ahi ase, taikhan ke ILP tu subject nohobo lage. Etu kile koi ase, etia further te moi apna khan ke bhal pra discuss kuri dibo. Aro Secretary Damani pra suggestion ekta enaka dise ki voter ID card thaka khan aro permanent residence certificate thaka khan non-locals manu khan ke ILP provision tu hoile exempted kurile bhal ase koi kena tai koishe. Aro further tai para koise ki, jua kali kiman samaj or communities khan meeting te attend kurise, each community para tinta senior members khan select kuri kena ekta committee form kuribole tai suggestion dia thakise. Aro etu committee form hua tu hoile tai khan laga samaj or communities majot te kuntu ILP exempted hobo lage aro kuntu ILP tu hoile improvise kuribo lage, tai khan etu clarify kuribole aro etu tu bhal para arrange kuribole etu committee tu form kuribole tai khan request kura thakise. Aro Marwari samaj khan para DC te jua kali ekta letter submit kurise. Etu laga letter koi ase ki since 19th century tai khan bi Dimapur te Nagaland te buhi kena ahi ase aro eki lor te Nagaland laga political conflicts tu hoile deal kuri kena ahi ase. Etu nimite ILP implement kura time te tai khan laga rights aro tai khan laga contribution ke respect kuri kena finalize kuri la bhal ase koi kena tai khan para koa thakise. Aro akire moi first video te dikhai dia nisna Nagaland te non-locals manu khan for long term buhi kena aha khan ke Naga laga equal rights tu dibo lage koi kena tai khan claim kuri ase. Aro last te tai khan para enaka suggest kurise ki Nagaland te bi Shillong te thaka nisna European ward system tu thakile bhal ase ena koi ase. Hona hisab te Shillong te thaka European ward system te non-locals but permanent residents khan para niju mati tu kini kena buhibole para huni pa ase. To etu nisna he tai khan para suggest kura tu hoile Dimapur municipal areas te tai khan bi niju mati kini kena Naga laga rights ki ase, etu equal rights enjoy kuri kena aro Nagaland state laga ekta legal citizen hoi kena thakile bhal ase koi kena suggest kura huni pa ase. So viewers, jua kali laga news hisab te sum up hobole moi laga opinion aro moi laga curiosity, moi sob para bhabana kuri sabole moi through questions enaka hudi dibole mon jai ase. Tai khan para koi ase ki tai khan tu hoile Nagaland laga voter list te included ase ena koi ase. Aro tai khan para koi ase ki Nagaland state government laga under te tai khan laga Aadhaar card ase ena koi ase. Aro ekta tu tai khan para koi ase ki Nagaland state laga under te tai khan ke business license bi bonai kena ase. Etu nimite tai khan ke ekta legal citizenship tu bonai dibi ena koi ase. To etia moi para hudibole mon hua tu hoile hosa bi tai khan para koa documents opor te Naga manu khan laga equal rights tu share kuribole nohole dibole right ase na nai? Aro ekta tu hoile etu laga documents opor te depend kuri kena hosa bi tai khan ke Naga laga bona fide citizenship tu hoile dibole right ase na nai? What about our culture? What about our tradition? What about our belief? Or what about our customary laws? What about our land ownership as per ILP? To viewers, etu tu hoile moi bi najana para huda ase. To jana manu khan thakishe koile to morom para comment section te likhi dibole viewers khan ke request kura bi janai di ase. Aro tahan para koi ase ki 1979 akire kiman jun non-locals manu khan Nagaland te buhi kena ase, tahan ke citizenship tu dibo lage, nohole ILP tu hoile exempted hobo lage ena koi ase. Hoile bi etia moi para hudur mon hua tu hoile etu ILP Act tu hoile 19th century laga kotha nohoi, 18th century laga ase. The Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 laga ase. To viewers, etia koa nisna 1979 akire buha khan ke tu hoile ILP exempted kuribole right ase na nai? Etu bi viewers apna comment section te koi dibole request kura janai di ase. Aro ekta suggestion takhan para dia tu eneka ase ki Shillong te thaka European ward system nisna Nagaland Dimapur te bi thakile bhal ase. Kote takhan nichu para mathi kine kana buhibole eneka koa thakise. To Google laga misa na nohole etu thik nohoi nohoi, viewers khan apnan bi bhabana kuri sabi. Google te search kura laga hisab te India laga North East states khan majo te ILP fully implement kura tu hoile Arunachal Pradesh ase, Nagaland ase, aro Mizoram ase. Aro dusra states khan ke ILP tu hoile partially implement kura jaga bi ase. Etia moi para hudur mon hua tu hoile tai khan laga example te Meghalaya, Shillong use kura kote ILP tu hoile fully implement nokura state ekta use kuri kena Nagaland laga Dimapur compare kura tu hoile right na wrong ase? Etu laga opor te bi viewers khan apnan comment section te likhi dibi, moi para galti koi ase na nohole tate bi correction eku ase nai, comment section te likhi bole request kura bi janai di ase de. Aro etia viewers, recap kura nisna jua sal September moina te Nagaland laga cabinet meeting te ILP opor te kineka decision tu lua thakise. Etu laga meeting te Niuland aro Chümoukedima districts te ILP tu hoile implement kuribole decision lua thakise. Etu details te moikhan janibole etu bi janai dibo. Jua sal September 11, 2024 din te Nagaland cabinet meeting boha thakise. Etu laga meeting te seven key decision regarding the Inner Line Permit System aro Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland opor te tahan decision lua thakise. To etu laga meeting te hi Niuland aro Chümoukedima district te bi ILP tu hoile extend kuribole tahan decision lua thakise. Aro etu laga cabinet meeting te hi tahan pra discuss kurise ki February 15, 2019 te Dimapur te ILP implement kuribole approve kura opor te bi tahan discussion kura thakise. Etu laga discussion te ILP fees tu kinaka jai ase, nohoile ILP under te kiman categories ase, etu laga opor te bi cabinet meeting te discussion kura thakise. Etu laga very meeting te Nagaland cabinet meeting pra discuss kuri kena finalize kura ILP laga categories tu hoile tinta ase. First category tu hoile December 1st, 1963 age te kiman non-local manu khan Dimapur te settle kuri kena ase, Nagaland te settle kuri kena ase, tai khan tu hoile ILP pra exempted hobo koi kena etu category number 1 te ase. Etia category 2 tu hoile November 21st, 1979 age te Dimapur te buhi kena thaka manu khan ke ILP tu hoile exempted hobo koi kena koi ase. Aro ILP laga category 3 tu hoile 21st November 1979 piche te kiman non-locals khan Nagaland te buhi kena ase, tai khan ke ILP tu hoile thakibo koi kena discuss kura thakise. Aro etu laga very cabinet meeting te hi Home Department khan tu hoile Kachari, Kuki, Garo, Karbi aro Nepalese Gorkhas khan December 1st, 1963 age te buhi kena aha khan tahan tu hoile PRC, Permanent Resident Certificate pabole enumerate kuribole instruct kura thakise. Etia etu laga opor te moi laga opinion nohoile moi laga question ekta tu enaka ase ki, etu laga write up nohoile etu laga decision opor te kunuba communities khan hi tu hoile PRC pabo nimite enumerate kuribole koa thakise. Hoile bi jua kali laga meeting te attend kura samaj khan major te etu laga decision opor te fall nokura communities khan bi ase. To tahan ke ILP exempted hobole nohoile PRC pabole right ase na nai? Viewers khan etu opor te bi comment section te koi dibole request kura janai di ase. Etia koa nisna cabinet meeting te ILP tu hoile tinta categories nimite bonai kena ase. Hoile bi etu laga opor te Central Nagaland Tribes Council, CNTC khan pra oppose kuri kena ase. Tai khan pra oppose kura tu hoile duita deadlines tu kile bonai ase? Eneka bonaise koile tu confusion hi create kuribo. Eneka nohoi kena December 1st, 1963 tu hoile ekta deadline hi maintain kurile bhal ase. To etu laga age te kiman Nagaland te non-locals khan buhi kena ase, tai khan tu hoile ILP pra exempted kuribo aro tai khan ke PRC tu dile bhal ase. Nohoile duita tinta deadlines tu hoile nabonaile bhal ase koi kena CNTC khan pra oppose kura thakise. CNTC khan pra aro bi koi ase ki, tahan pra suggest kura tu hoile ekta eneka ase. 1963 age te Nagaland laga plains area te, for example, like Dimapur nisna te, tai khan buhi kena ILP pra exempted hoile bi, nohoile tahan ke PRC, Permanent Resident Certificate paile bi, dusra Naga laga hilly areas te visit kuribole tahan ke toh ILP lagibo koi kena CNTC khan pra suggest kura ekta, tahan pra oppose kura ekta eneka ase. So viewers, aji laga video te mohan sob bi bhabna kuri sabole aro mohan sob bi hushiar hobole ILP opor te kuntu news te dikhise aro etu laga opor te moi laga opinion bi ekta duita share kuri di kena aji laga video pra apna khan ke share kuri di ase. Age te koa nisna, little drop of water make a mighty ocean koa nisna, every day non-locals laga population tu Nagaland te increase hoi ja mohan sob pra dikhi pa ase. Etia mohan pra etu laga opor te ILP tu hoile thik check kura nai koile tu, viewers khan, mohan ek din Nagaland tu ki hoi jabole ase, mohan pra etu sob jani kena ase. Hoile bi mohan action na loise koile tu etu hobole ase, hobole ase ek din tu. Etu nimite mohan sob bi aware hobo lage. Etia non-locals khan, tahan pra koa hisab te political issue te, political conflicts te, aro Nagaland laga dukh ki face kuri kena ahi ase, tahan bi etu khan ke madad kuri kena ahi ase, ena koi ase. Etia tahan pra equal rights manga tu hoile, sob laga Naga laga rights ki ase, etu mangi ase. Etu pra mohan sob hushiar hobo lagibo. Etia moikhan aware hoa nai koile toh, ek din Nagaland te chief minister tu hoile non-local manu ekta hobo. Ministers tu hoile non-local manu khan hobo. MLA tu hoile non-local manu khan hobo. Aro dangor dangor officers khan tu hoile alag alag department te non-locals manu khan ahibo. Enaka ahaise koile toh, Nagaland tu ki halat te jabole ase, ki halat te bohole ase. Etia moikhan sob aware hobole viewers khan etu bi janai di ase. Etia last te moi laga opinion nisna bi aro awareness nisna bi ekta enaka koi dibole mon jai ase. Ajikali YouTube channel te bi dikhi thakibo, nohoile dusra social media te bi dikhi thakibo. Nagaland te gari laga lottery, nohoile plot of land laga lottery tu bishi olai kena ase. Especially plot of land laga lottery opor te moi para kobo mon hua tu hoile, judi etu lottery te non-local manu ekjon para plot of land tu hoile jitise koile tu, tai ke etu plot of land tu nadibo na dibo? Etu bi moikhan sob para aware kura opor te moi laga opinion bi etu share kuri di ase. To aji laga video te viewers khan moikhan sob para hushiar hobole, time naja age te moikhan sob para hushiar hobole, ILP opor te ki koi ase, ki mangi ase, ki claim kuri ase non-locals khan para, aro local manu khan moikhan laga bhabana bi ki ase, etu khan sob milai kena aji laga video para share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video. God bless my Nagaland.